Sæll Aron Ingi. Sæll. Hvað segirðu gott? Bara ekkert. Nú. Segðu okkur hans frá deginn. Bilað. Dagur búinn. Já, það sem að... Ok, á ég ekkert að spura meira. Það eitthvað tölvu vesinn. Það búið að vera vesinn í allan dag? Já. Brust ekki þetta og skemmtir ekki þetta? Jú, ég náði að brjóta einhvern öxul en... Já. Það nú bara aukatri. Talvan búin að rekja okkur allan dag. Það kemur með error eitthvað inn í tölvunni, sem sagt ekki kóta. Kemur error á tölvuna. Já, ok. Það svona, ég skil eitthvað ekki. Og þetta sérst, vesmiðu tölvana ekki eða... Jú. Og hún allt nýju farið eins og mótorinn. Já, þú veist, hún bara orginál, sko. Já. Bara búið að stilla hann eitthvað og gera eitthvað og ekkert að það virkar. Allt í fóki. Já, og bara glataði dagur. Ég sá þú pikkaður upp hérna að tölvukattir einhvern. Já. Baldur. Ef bíllinn mun virka morgun, þá var að Baldur að taka. Ok. Ef. Já, það ef þarna. Já, ok. Hann gleymdi, sko, standalarnatölvunni heima. Fyrir að geta skipt bara. Æ, en herðu, við sjáum til á morgun. Já, við sjáum til á morgun. Takk fyrir það.